txhiab xyoo nram ntej ntuj lam teb lwg suab luag suab nyiav. Vim rau peb Hmoob kev sov kev txias, muaj tus laus xav tau lub tswv yim los ua tau peb Hmoob txoj kev ntaus. Nws nrhiav tau ib ruag plaub mag los khi tau ib tes. Nyob ntawm kev txias muab los taug keeb ntsawm kwm, nyob ntawm kev sov muab los pib piav los zeem. Tes plaub mag ntawd tom qab raug tis npe tias Hmoob Nrab Qeej. Tsis txaus ho mus txiav xyoob hlob los puas ntaus quav tooj quav hlo mus ntsaws, tis npe tias Nplaim Qeej. Txij ntawd mus Nrab Qeej ntug yeej muaj nplaim tooj nplaim hlo ntsaws, hu tias Ntiv Qeej xya tug nplaim. Rau Ntiv Qeej hauv ntsaws muaj xya tug nplaim qeej, cov npe hu tias Nplaim Luav, Nplaim Luav Nqus, Nplaim Tsau, Nplaim Tiag Tsau, Nplaim Tiv, Nplaim Npug, Nplaim Tiag Npug. Xya tug nplaim qeej los puas rau Ntiv Qeej tshuab tau peb Hmoob suab qeej suab yeeg, ib tshuab puj qag niam, ob tshuab leej tub tuag, peb tshuab ntxwj sib nyoog, plaub tshuab ntsuj qag plis, tsib tshuab neeb siv yig. Rau tshuab xaus kiag raug hu tias Tsim Teb Raug Chaw, los thuav ntuas peb Hmoob keeb kwm ntau ntau khiav teb raug chaw. Tes plaub mag ntawd mus ntsib rau tus neeg tseem neeg zoo, nws txawm thuav txog peb Hmoob keeb kwm ntau ntau khiav teb raug chaw. Tiam sis yog nws mus ntsib tus neeg tsis tseem tsis tua ces yuav mus txiav tus peb Hmoob keeb kwm los txoj kev coj kev ntseeg, sem phiaj sem plhu rau lub neej xab maim ni. Qhov ntawd yeej yog kiag peb Hmoob Nrab Qeej nyob rau lub neej xab maim ni txoj kev pe ai. Yej, zoo li ntawd nej cov ntseeg pog yawg dab qhuas sab li muab qeej nkuas tso pov tseg los nrog peb ntseeg Vajtswv ntseeg Yexus, ha ha. Caum tias lub neej xab maim ni muaj neeg muab tau peb Hmoob Nrab Qeej coj mus tshuab tsis raws kev dab qhuas coj ntseeg lawm las, kuv thov koj tsis txhob tuaj txiav, kuv nrog ntseeg Vajtswv Yexus lawm. Es Vajtswv Yexus tseem hlub peb tshaj plaws tsis tau ntaus koj na, koj quaj tus tsi? Vajtswv tseem tsis tau ntaus kuv, tiam sis muaj tus neeg ntseeg Vajtswv ua rau kuv lub neej taug tas, kuv xav rau siab kuv tus neeg qhuas. Yog vim li cas? Thaum kuv tseem hluas mus yuav tau ib tug poj niam ntseeg Vajtswv, thaum kuv tseem xav los nrog nws sib pug dag ntev ces nws tsuas los cheem kuv tias kom kuv txhob tsaum maj, cia nws mus nraum kwj tse thov Vajtswv lus los tso. Yog li nws mus thov Vajtswv lus, tej hmo Vajtswv qhib lus tso cai rau peb ces kuv thiaj tau, tej hmo Vajtswv tsis qhib lus tso cai ces kuv yeej tsis tau kiag. Yog li Vajtswv yeej zoo tiag tiag. Mas qhov chim siab tshaj plaws tsuas yog tej hmo tau kiag, thaum yus tseem tawv qhawv khov kho, tos nws mus thov ib tag hnub Vajtswv los ces yus tus ncej tub yeej qaug muag nthav lawm, vau pes vau ntsa tsis xav nrog nws ua hauj lwm kiag li. Tiam sis nws los txog ces muab yus ntsuj ntia ntsaws nkaus rau hauv hais tias Vajtswv tso cai lawm. Yog li ces pw ib hmos yuav sab yus tus kheej mus 10 hmo. Ntau zaus lawm ces kuv tau txais kiag tus mob qhuav cev. Txij ntawd mus kuv tus ncej tub zuam zuav lawm ntag, tsheej ib niag laj kis, cuaj hmo 10 hmo las yeej tsis sawv li kiag. Kuv xav tias hmo ni nws tsis kam sawv, tos lwm hmo mas yuam nws sawv kiag los ua tau hauj lwm rau yus ntag, tiam sis lwm hmo las yeej ib yam kiag. Ntau hnub ntev hmo mas yuam tau nws sawv los ib zaug, tiam sis nws sawv tib tug qaug laj qaug dej tsis muaj txim kiag li, zoo nkaus li tus neeg vwm dab ntub. Thaum ntawd poj niam maub zuag txi los thiab ces nws cia li qi muag zus qi muag zus zuam zuav los ua tib pawg lawm. Ib meem tsa las yeej tsis sawv, cuag nws tsis paub tias Vajtswv tso cai los tsis yooj yim kiag li. Txij ntawd mus kuv tus ncej tub tsuas pom niaj hnub mus tso zis xwb, tsis pom nws ua ib zaug hauj lwm rau ntawm poj niam los pub kiag yus li. Tiam sis koj ntshai tias nws mus tso zis ces yuav muaj zog las tsi? Tsuas pom nws ob me txuas poob nthav ntawm yus taub ntiv taw, khau ntub tas tsis muaj zog kiag li. Tsis txaus li, tus poj niam ntawd ho muab kuv ncauj kiag thiab kuv lub neej nrog puag ntau tag. Thaum ntawd yog tsis muaj kuv niam kuv txiv los ntuas ces ntshe kuv ntxov mus dai tuag, tsis muaj txoj hmoo los nrog koj tham rau lub sij hawm ni sawv daws mloog. Txij ntawd mus ces kuv ntseeg kuv niam kuv txiv los tuav kuv dab kuv qhuas laig kuv pog kuv yawg, kuv tsis ntseeg kiag nej cov Vajtswv ntawd lawm. Tsuas vim yus tab tom tham tsis muaj zog, neeg tiaj tawg tas, tsis txhob los hais peb tus Vajtswv. Kuv yeej tsis xav hais nej tus Vajtswv, tiam sis nej los cob ntxias peb tsis nrog nej ntseeg Vajtswv ces nej yuav mus thuam txog peb Hmoob txoj kev dab qhuas tshuab qeej ntaus ntsuas laig pog laig yawg ntawd. Yus niam yus txiv yeej tsis ntseeg ho mus ntseeg tej ntawd ces ntshai hle hlo khaub tsim nej tus Vajtswv co nto ntawm qab plaj, hle hlo khaub thiab nej lub ntuj ceeb tsheej luag ntxhi ntawm qab ceg. Yog txij li peb tsis thuam nej lawm las. Yog kawg, nyias ua nyias ntseeg nyias, ib co txhob thuam ib co. 快手，拥抱每一种生活。